Onıñ birinci on künü rahmettir, ekinci on künü günahlardan afu etilüv ve soñki on künü ceennem azabından qurtuluvdır. Bu, elbette, on bir aynıñ sultanı Ramazan ayı. Ve niayet, çoq beklenilgen Ramazan ayına biz beraberlikte keldik. Selâm aleyküm, sayğılı seyirciler, efirde Ramazan bereketi programması. Ve sizler içün bugün studiyada İbraim Ümerov. Ve Zemine Yusufova çalışmaqta. İnşallah, bütün ay devamında bizler beraberlikte olacamız ve Ramazan quvançını er kesnen paylaşmağa tırışacamız. Elbette, ATR telekanalından sizge eñ meraqlı rubrikalar, süjetler azırlanıla endi azır ve. Olar aqqında biraz keççe de söz yürütecekmiz. Bu sene bizler ATR telekanalı ve Federal musulmanlar Al RTV telekanalınıñ efirinde çıqamız ve işte bugün bizim endi birinci yayınımız olacaq. Ve bugün biz tek qırımtatar degil de, bütün musulman ümmetinen beraber bu acayip ayğa kiremiz ve dünyada Ramazan ayı nasıl qarşılanacaq eken, bu aqta bizim nevbetteki rubrikamız. Mubarek cuma künü bütün dünyada mubarek Ramazan ayı başlana. Musulmanlar içün yılnıñ eñ müim ayı. Bu künler dindaşlarımız oraza tuta, hayırlı işler yapa, vaqıtlarını namaz ve Quran oquvlarına bağışlay. Fetva ve tedqiqatlar boyunca Avropa Şurası astronomik malümatlarğa esaslanıp, 2014 senesi Ramazan ayı iyün 28 künü başlanacağı aqqında ilân etti. Alimler dey ki, bu sefer aynıñ birinci künü meselesinde şübe ve añlaşmamazlıqlar yoq. Aynı bu gece İndoneziya, Asiya, Avstraliya, Afrika ve Cenübiy Amerikanıñ sakinleri yañı aynı körecekler. Ramazan ayı kelmekte, dünya ise azırlıq körmekte. İndoneziyada adet üzre adamlar arefe künleri mezarlıqlarnı ziyaret etip, ölülerniñ ruhlarına dualar oquy. Akimiyet, politsiya hadimlerinen birlikte alkogol ve diger yasaq etilgen mallarnı qırıp çöplükke taşlay. Mında ealiniñ çoqusı musulmanlar. İndoneziyanıñ qomşusı olğan Filippinlerde musulmanlar halqnıñ tek altı faizini teşkil ete. Bugün yerli camilerde cuma namazları oquldı, insanlar dualar etip, Alla olarnı bu künge yetkizgenine içün qısmetli olğanlarını bildirdiler. Saudiya Arabiyada bu sene Ramazannıñ esas aşayt mahsulatı defitsitke oğray bile. Mesele arap hurmasınen bağlı. Akimiyet çetelden kelgen işçilerni deport yapa, şu sebepten şirketler bereketni toplamağa yetiştirip olamay. Amma akimiyet bu aqqında bilip, ecnebiy işçilerge öz yerlerinde aynıñ soñunace çalışmağa ruhset berdi. Mısırnıñ paytahtı Kabul şeeriniñ bazarlarında faal ticaret başlana. Qadınlar sabalıqqa lezetli aşlar pişirecek. Memlekette biri-birine qarşılıq köstergen firqa ve teşkilâtlar bu ay devamında areketlerini toqtatalar. Mağripniñ halqı içün şeker baht timsalidir. Şu sebepten mubarek aynıñ arfesinde tatlılıqlar pişirgen ustalar faal. Bu millet öz aşçılarınen belli. Mında turistler de çoq kele. Asılında bütün musulman turistik memleketlerde ziyaretçiler içün büyük endirimler ilân etildi. Avropada da musulmanlarnıñ sayısı yıl-yıldan çoqlaşa. Şunıñ içün ticaret ağlar öz vetandaşlarını quvandırmaq maqsadında endirimlerni teklif ete. Musulmanlar er ceetten bahtlı künlerni yaşay, amma Ramazan başlanğanına baqmadan kimer memleketlerde cenkler toqtatılmay, dindaşlarımız zarar köre ve elâk ola. Keliñiz bu künleri dualar etip, Alladan cenkler toqtatılmasını sorayıq. Ramazan ayıñız mubarek olsun! Kerçekten de bütün dünyanı dolaşıp keldik ve şimdi biz yer küresini tasavvur etsek, Ramazan ayı aqşam küneş batqanınen başlana ve elbette bu er bir ülkede aynı böyledir. Ebet, yani yer küresi böyle tomalaq olğanı kibi, endi bazı memleketlerde Ramazannı qarşıladılar ve Aqmescitte hususan bugün küneş saat doquznı 42 daqqa keçkende batqan olsa, demek ki, 9:42-de bizde de endi Aqmescitte, paytahtımızda Ramazan ayı başlanğan kibi sayılacaq. Ve adet üzre biz bu Ramazan ayını sayğılı müftimiz hacı Emirali Ablayevnen beraber başlaycamız. Hoş keldiñiz! Selâm aleyküm, Müfti efendi. Kerçekten de endi bir qaç daqqadan soñ Qırımda Ramazan başlanacaqmı? Ramazan dedigimizin manası bu. Evvelâ, Bismillahirrahmanirrahim. Bütün insanlarımıza, bütün Qırımdaki yaşayan toplumumuza Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti hepimizin üstümüzde olsun. Amin. Buradaki yaşayan bütün toplum adaletten, insan sevgisinden dönmesin. Çünki bizler içün, bütün insan içün eñ müim olan adalettir ve insaniyete hizmet ve sevmektir insaniyet. O zaman onıñ soñu çoq büyük bir huzurdır, çoq güzel bir genişliktir, o qadar güzel bir meydanlıqtır. Amma bu söylediklerimiz yoqsa bir insanda, o kriteriyası yoqsa onıñ üstünde, bunları yaşamaq ve yaşatmanıñ imkânı yoq. Kimseyi ezersiñ, kimseyi alırsıñ, kimseyi dögersiñ, kimseyiñ canını qırarsıñ, böyle bir huzur ve hayat insaniyet içün yaraşmaz bu. Onıñ içün bugünki İlk arfe künüdir Ramazanımızıñ. Bugün bizim bildigimize köre, yaşayıp keldigimize köre bugün qoqu çıqarırlar ve bugün teravih namazımızıñ ilk künüdir. Yani yatsı namazından soñ elbet teravihler qılınacaq Qırım namazından camilerinde soñ inşallah. Mutlaqa bütün camilerimizde teravihniñ birinci künü başlayacaqtır. Bilesiñiz, Ramazanıñ gelmesini müsülmanlar hep bekler. Zaten üç ayların girmesinde bizler Tarihimize baqtığımızda, İslam tarihine baqtığımızda, üç aylarıñ başlanmasından İslamiyetiñ olmadığı zamanında, bir diniñ olmadığı, huzursuzlığıñ zulüm ettigi zamanında insanlar böyle toplum-toplum bir-birlerinen cenk yaparlar. Amma üç aylar gelince, o tarafta, bu tarafta bugün Poroşenko ne dedi? Dur, ateşi durdur dedi. İşte, o zamanda da, amma din yoq, İslamiyet yoq, hiç bir türlü dine mensup olanlar yoq, dinsizlik. Üç aylar gelince bütün qan tökme, dava etme durdurılırdı. Qan duşmanı olan bir-birinen qarşılaştığı vaqıt selâm verirlerdi. Şimdi bugün Keşke bizim de devletlerimizde böyle musulmanlar İşte, çoqça olsa edi. men buña ketirmek isteyim. O, İslamiyet olmadığı zamanında üç aylara bu qadar hürmet, sayğı vardı. Şimdi bugün Ramazana keldik. Üç aylar başlanınca bizim hep söylediklerimiz, añlattıqlarımız insaniyet içündir. Tek buradaki yaşayan qırımtatar 500 biñ, 300 biñ toplumumız içün degildir. Bütün insaniyete Bugün bizim yaşadığımız bir toplumumızın içinde hasta olmasın, herkesi davalamaqtır bizim amacımız, maqsadımız. Toplumumızda bir hasta varsa, ya qomşum hasta eken, onıñ da derdi maña keçecek. Onıñ içün müsülmanlarda o var ki, Peyğamber Efendimiz ne dey? Siziñ qomşuñız aç eken, hasta eken, siz toq yatamazsıñız. İşte biz öyle bir toplum, öyle bir ümmet, öyle bir Peyğamberiñ ümmetiyik. Amma biz isterik ki, buradaki bütün bizim yaşayan Qırımdaki ehali, bütün insanlar öyle insanseven, yardım eten insanlardan olsunlar diye. Bugün de tam Ramazan günümüzdeki yapacaq duamız, bütün cuma günlerimizdeki yaptıqlarımız dualarımız mekânımızda, memleketimizde, insanlarımızda, bütün toplumumızda hayır, birlik, beraberlik olsun, qan tökülmesin diye dua eterik. Ne qadar camilerimiz varsa. Amma Elbette ki, bugün Ramazanımıznıñ birinci künü, siz söyleyip keçtigiñiz kibi, bütün rahmet qapıları açılır, cehennem qapılar qapanır, şeytanlar zencirlenir. Müsülmanlar içün Allah bizlere bütün qapılarını açar, keliñiz diye. İşte bugün bizim de ilk başlanan arfe künümiz, yarın saba epimiz ağızımız qapalı, orazalı olacaq. Bu gece endi turıp, Mutlaka, temcitke bu gece işte, suhur yapmaq elbet, kerekmiz, bu inşallah. gece qaqılacaqtır. Amma bizim Ramazanımızıñ, bizim orazamızıñ, biz bilerik ki, çünki inanan, iman eten bir toplum, bir müsülmanlar, Ramazandaki ettigimiz dualarımız, ettigimiz hayırımız, sadaqalarımız, zekâtlarımız mutlaqa boşuna qalmayacaqtır. Mutlaqa. Amma musulmanlarıñ da bu işlere, bilirsiñiz endi, eñ azı on beş-yigirmi yıl Qırımdaki orazalarımız, Ramazanımız, bayramlarımız, camilerimiz, cumalarımız, hutbelerimizin, şükürler olsun, bugün Allahıñ adı, Allahıñ kelâmı, ezan sesleri yañğıramaqtan bu minarelerimizden, elbette ki, çoq büyük faydası vardır. Eñ önemlisi, bugün insanlar bir-birlerine. Böyle qılıçla ya tüfekle bir-birlerini boğazlamaylar. İşte bizim içün eñ büyük bugünki burada Qırımdaki yaşayışımıznıñ içinde bu çoq önemlidir. Evet. Ya Qırım Emirali cemiyetiniñ. efendim, bizim mühbirlerimiz cemiyet arasında fikir paylaştı ve insanlarnıñ fikirlerinen meraqlandı, yani bizim halqımız Ramazanğa nasıl qavuşa eken, nasıl bekley eken, nasıl azırlana eken ve keliñiz cemaatımıznıñ Evet. arasından seslendirilgen cevaplarnı da eşiteyik. Buyurıñız. Men Oraza bayramını pek begenem ve onıñ kelsini pek bekleyim. Ve anam, babam oraza tutqanda, olarğa iftar aşını yapmağa yardım etem. Ramazan ayı alıştıq, er vaqtı oraza tutamız, Alla qabul etsin. Bu aynı endi bek bekleymiz, bek yürekle Allağa işanamız, qabul eter bizim yañğışlarımızın doğurtıp tutqan orazalarımızın qabul eter inşalla. Men Ramazan ayını pek sevem. Bizge keleler musafirler. İ biz er vaqıt yapamız iftar. Bu Ramazan ayını er bir musulman bekledi. Şükür Allağa, endi aman-aman kelip tura. Oraza tutmağa, inşalla, Alla yardımcı olsun. Er bir musulmanğa oraza tutmağa Alla yardımcı olsun. Men büyük olacam, oraza tutacam. Alla qısmet etse, sağ olsaq, oraza tutacamız, namaz qılacamız. Çaresi olsa, Quran oquyacamız. Men bu sene birinci kere oraza tutacam. Ramazan ayı menim içün bu bir nimet ayı. Bir çoq adam içün belkim qıyınlıqnen keçe bu ay, qıyın tutalar oraza, amma menim içün, maña köre, bu bir nimet ayı. Çünki bir-eki yudum suvnıñ nimetini añlaysıñ, onıñ qıymetini añlaysıñ. Allah Taalâğa daa da yaqınlaşma ayı, soy-sopqa, aqrabağa, dostqa yaqınlaşma ayı. Körgenimiz kibi, cemaat kerçekten de quvançnen qarşılay ve Müfti efendim, bu quvançlı daqqalarda sizge de qavemizni teklif etemiz ve bizim şerbetimiz de bar, yani şarq tatlılıqları ve bugün Eñ bu bizim lezzetli soyları mına şimdi bizim studiyamızda. Soframıznı böyle bayram şekilinde yaraştıramız bugün, inşallah. Allah razı olsun. Aslında, ocam, siziñ fikiriñizce, Ramazan ayı halqnıñ birligine nasıl tesir ete eken? Şimdi baqıñız, eñ birinci bizim men musulmanım diyen bir kelimemiz bar. Bu kelime eñ müim olan, çünki onıñ içindeki bugünki bizim oturduğımız, qonuştuğımız kelimeler, yaşadıqlarımız, aşadıqlarımız, iş, hepsi bunıñ içindedir. Şimdi, çoq müim mesele. Baq, buradaki televizordaki sorduqları suallere küçügi de, büyügi de, ortası da, qartı da, hepsi dey ki, biz Ramazanı bekleyik, dey. Neden? Çünki onlar musulman. Onlar musulman olduğu içün, şimdi bu bir instinkttir. İnsandaki anası, babası, evindeki, ailesindeki bugün qoqu çıqaracaqlar. Aslında dinimizde mesela var da qoqu çıqarıñız diyen bir yazı yoq bir yerde, değil mi? Adet. Yoq. Hiç de. Qırımtatarlarğa has bir Ha, adet. qırımtatar bunı yaptıqlarınıñ, Musafirçenligimizden çıqqan. yapan, bunıñ yapıldığı sebebi bu ki, bunı incelesek biraz, Qomşum, ötegisi, ötegisi mahrum qalmasın, nafile yerde qalmasın, bilmemezlikten qalmasın diye, men meselâ bugün yaptım amma tez-tez, oña, ne oldı, ne, ne sebepten ketirdiñ bunı? E, bugün arfe emiş, yarın oraza. Vay Allam, men de yapacam. Hamman azırlanıy, tez-tez ununı eliy, hamırını basay, o da yapay. Demek bu, dinimizin bir uyğunu, uyğulamışlar, bu bizim atalarımızdan gelen, amma bir yerde bir yazı yoq, qalqıñız da aş pişiriñiz de, dağıtıñız da, bilmem, ya zaten Sadaqa, ya, dağıtmaq, vermek. Yani bunı başqa dinni kütken insanlarğa da bermek kerektir. Mümkün. Qomşuñ kimse, Darqatmaq. onda yazılmamış, seniñ qomşuñ mıtlaqa müslüman olacaq, oña bereceksiñ degen bir yazı yoq. Qomşuñ kim olsa olsun, rus olabilir, ukrain olabilir, ermeni olabilir, başqası olabilir, onda iç bir türlü böyle çizgi yoq. Bir de sebep olur, yani Ramazan ne olğanını añlatarsıñ. Mıtlaqa. Peyğamber Efendimizniñ qomşusı kim olmuş? Yahudiydi, değil mi? Qaç yıl duvarınıñ dibine tuvalet yaptı? Onıñ sasısından de bir düşünip baqmız, amma iç bir vaqıt demedi ki, sen qaçan kelip körünces, o zaman dedi ki, vay anam, men napmışım, neye men bunı yapmışım, diye müsülman oldı. Şimdi, bugünki Ramazan ayınıñ bizim beklediklerimiz, bizim istediklerimiz, zaten, söylemeden belkim añlatıp olamazsıñ, yoq da bir balaban bir maqtanmaqmı, yoq, öyle bir şey degil. Zaten soqağa çıqsaq, Milletten sorsaq, İnsanlardan sorsaq, bugün bizim hayatımızı, bütün dünya bugün şükürler olsun ki, müsülmanların, qırımtatarların, Qırımıñ ne olduğını, ne qaldığını çoq güzel añladılar, çoq güzel kördiler. Ve dediler ki, aferin, aferin o müsülmanlara, o qırımtatarlarına. Çünki bizler insan seven, insaniyeti seven bir toplum, bir millet. Bizim atalarımız, dinimiz bize bunı öğretir ve bunı talap eter. Şimdi ne qadar istesek biz ne yapacağımıznıñ bugünki Ramazan ayındaki başlanışımızdaki, baq, bütün camilerimizdeki, bütün camiler iftarlarından, teravisinden Allaha secde, dua etecekler, Quranlar oquyacaqlar ve üç ayıñ içindeki tatil günlerimizde bütün camilerimizde, ibadethanelerimizde Balalarımıza, yaş, qızlarımız, erkeklerimiz, her kes içün Quran kursları açıldı. Çünki bu da bizler içün bir nimettir, milletimiz içün. Oraya gelecek o balalar üç ayıñ içinde soqaqta gezmesin, gelsin camiye, Quran ögrensin. Bu güzel bir dinimize, milletimize, toplumımıza güzel bir yararlı, faydalı bir işlerdir. Çünki Allah'ın rahmeti, Allah bizlere her zaman Siz maña keliñiz bir adım, men size on adım yapacam, sizlere daa çoq verecem. İşte bugün biz bir adım atıncaz, bizlere on adım qapılar açılacaqtır. Ümütimiz büyük, ümütimiz çoq istekli ve iç şeyden geçmemektir. Eñ esası bilesiñizmi, menim fikrimce, bizim halqımız öz isteklerine ıntılmaq içün elinden kelgenini de yapa. Ve bugün biz daa bir levhanı baqmağa isteymiz. Saqtaki cemaatımız, malüm olğanı kibi, bir qaç ay evelsi Qurban bayramı arfesinde o yerdeki cami yaqılğan edi. Belgisiz şahıslar öyle bir yaramaylıq yaptılar. Lâkin bizim halqımız kene de sabırlı olıp, bu camini ğayrıdan tikledi. Keliñiz, baqayıq, cami nasıl olğan eken. Saq merkeziy camisiniñ azbarında o qadar sayında insan çoqtan toplanmağan edi. Yarım yıl devamında mında cuma namazlar qılınmadı, dualar oqulmadı. Ezan eşitilmedi. Bugün ise şu vaqıt devamında ilk sefer ibadetke kelgenler namaz qıldılar. Oktâbr ayında 2013 senesi belgisiz şahıslar camige ücüm etip, onı yaqmağa tırıştılar. O zaman ateş namaz salonını, imannıñ ve tehnikiy odalarını aman-aman yoq etti. Umumen zarar 500 biñ grivna olaraq tanıldı. O qadar zarar keldi ki, duvarlarında parmaq qoyğanday yerini qaldırmay, onı şkurit etip şpaklevat etildi. Çünki bu plastika yanğan soñ bir sasıq çıqa. O, o qadar priyedlivıy, onıñ içine kirmeniñ çaresi yoq edi. Qırım Müftiyligi, yerli meclis, din cemiyeti ve iş adamlarınıñ yardımınen camide tamir işler ötkerildi. Binanıñ 80 fayızını ğayrıdan qurdılar. Основные работы это, конечно, купол. Почему? Потому что купол был сделан из картона, из пластмассы, и он сильно пострадал. Пришлось все это убирать, усиливать купол. И вот сделали мы сейчас вот по современным технологиям, делали снова новый михраб. И вообще все окна, все окна заменены, э, ну, ковры, все-все здесь заменено. Вчера мы поставили камеры на мечети, 8 камер снаружи и 2 изнутри. Э, вот. После этого, конечно, более в строгом режиме ну, будет также охрана здесь, видеонаблюдение. Я думаю, что такое еще раз не повторится. Bütünley tamir işleri daa bitmey qaldı. Sermiya yetişmey. İmamnıñ bildirgenine köre, tahminen qoşma on biñ dollar lâzim. Saq din cemiyeti ümüt ete ki, muqaddes Ramazan ayı devamında lâqayt qalmağanlar camini tolusınen tamir etmek içün para mıtlaqa toplarlar. Yani körgenimiz kibi, böyle camige ücüm etilgen soñ, cami kene de daa güzel oldı. Atta men keçken sene o yerde olğanda, qubbesi biraz zayıfça edi, şimdi daa güzel oldı. Ve yani halq elinden kelgenini yapa. Ve bundan ğayrı bugün daa bir quvançlı haber oldı, Eski Les köyünde de daa bir cami açıldı. Cuma künü Ramazan başlana, yani kerçekten de quvançlı bir kündemiz. Çoq camilerimizniñ açılması, camilerimizniñ qurulması Caminiñ yaqılışında ne degen edik? Asan ağalar, din cemiyet reis, imam hepsi üzüldüler, ruhtan yıqıldılar. Kelsek, başları egilmiş. Dedim ki, başıñızı köteriñiz ve dimdik ayaq üstündesiñiz. Bir camimiz yaqarlar, on dene qurarıq. On deneyi yaqarlar, yüz dene qurarıq. Çünki, işte baq, ne oldı? Altı ay mı keçti, üç ay mı keçti, ne qadar keçti arası, cami timtik ayaqta gene bugün ibadeti açıldı. Cami yaqmadan Kilseyi yaqmadan, insanı qorqutmadan bundan hiç bir fayda yoq. Ve bir kimse bundan kâr qazanamaz. Ne devlet, ne asker, ne insanlar. Amma eñ güzel şey merhamettir, insanlara yardım etmektir. Kim olsa olsun. Eger biz bugün toplumumız, bütün milletimiz, men tavsiye eterim, bizlere ne yapsa yapacaqlar ki, amma elbette ki, biz müsülman olaraq, sizler, hepimiz, erkekler, anañı, babañı, qadınıñı, evlâdıñı, hepsini Qorçalamaq, qorumaq bizim boynumızıñ borcu. Menim evime kelirlerse, o zaman men çıqacam, elimde ne varsa, anamı, babamı, her kezi qorçalaycam, balalarımı. Amma soqaq, bizim tarafımızda qalan her şey, biz tek güzellikten bu Vatana saip olacaq ve buradaki insanlara Yapacaq işimiz tek güzelliktir. Yani işlerimiz daa çoq. Ya Ramazan ayı devamında Müftiyat tarafından ne yapılacaq bizim Qırım Şimdi bizim Ramazan ayındaki yapılacaq işler, evvelâ iftarlarımız var. Bütün camilerimizde mutlaqa bu iftarlar. Aynısı bu soñki eki, eki-üç yılın içindeki bütün cemaat er bir ilçede, her bir camilerimizde insanlar nevbete duruylar. 30 gün yetişmey onlara nevbet. Sen, er kes dey ki, men bugün iftarı men verecem, ötegisi men verecem, men. Öyle bir sıraya tüştiler. Çünki bu insanlar dinini ögrenince hep buña yaqlaşırlar. Çünki din budur. Din budur, amma bala oqutmalarımız Ramazannıñ içindeki bu hepsi cuma bayramlarımızın Bunları keçirmek bizim içün büyük bir şereftir. Artıq başqa başqa bir merasim yapılmaz Ramazanda, tek ibadettir. Quran oqunır, namaz qılınır. İnşallah bizler de bunıñ epsini köstermege tırışamız, yani Qırım cemiyetini birlikte ve er şeyni inşallah Ramazan bereketinde köstermege tırışacamız. Ve keliñiz qısqadan aslında bu ayda bizler ne yapmağa niyetlengenimizni qısqadan baqayıq, bazı şeyler aqqında bazı sırlarımıznı endi aça bilemiz. Bu sene Ramazan bereketi qıymetli seyircilerine iftar beklentisinde yardımcı olacaq. Bu vaqıtnı daa meraqlı ve daa semereli keçirermiz. Bizler İslâm yedekârlıqları, dinimizniñ serveti, dünyanıñ çeşit köşelerinde yerleşken camilerniñ tarihınen tanış olurmız. Muqaddes Quran-ı Kerimden birer ayetni keçip, neticede bütün Qurannı birlikte oqumağa imkânımız olur. İnşalla, bu ayda biz Ramazan quvançını Qırımnıñ dört tarafından paylaşacamız. Bizlerni farqlı camilerden canlı yayınlar bekley ve er yayınımızda Ramazan bereketi dua vaqtını ayıracaq. Dua, bizim küçümizdir. Allahım, yalıñız Saña ibadet yaparmız. Senden yardım istermiz. Bizge doğru yolnı köster. Yani bütün halqımız ve musulmanlar bir nefeste biz şimdi Ramazan ayını beraberlikte er bir evge o kirecek ve biz onı qarşılaycaqmız. Elbette ki, ve bazı bir rubrikamıznı da bugün köstermege tırışacamız. O da Qurannen bağlı. Aslında, Emirali efendim, Ramazan ayı bu Quran ayıdır. Ve Ramazan ayında musulmanlar daa çoq Quranğa yaqınlaşmaq, yapışmaq kerekler. Ve dedi ki, camilerde balalar içün, mektep talebeleri içün dersler bar. Amma, misal içün, Qurannı oqumağa bilmegen insan, Qurannıñ tercimesini, mealli tercimesini oqumaq mümkünmi? Yani ondan da istifade olurmı, faydası olurmı? Şimdi, mutlaqa, baqıñız, geçenlerde insannıñ birisi demişti ki, ya bu rus, rus kirillitsadan yazılğan da, bunı oqumañız, bunıñ faydası yoq. O insanlar bütün defterlerini qaldırdı attılar. Bir kün kelsek, ne oldı? Ya bize, bize dediler ki, bu arapça degil de, bu kirillitsadan yazılğan da, bunı oqumañız, faydası yoq. Olmaz böyle bir şey. İnsanıñ içindeki amel, niyet, belki men arapça oqurım amma, o, o arapça bilmez, kirillitsa oqur, onıñki menkinden maqbul ve qabul olur. Onı kim bilir Allahtan başqa? Nasıl bir insan qaqar da bu laf aytır? Olmaz böyle bir şey. İnsanlar nasıl dilde, nasıl oqumaya bilir, onı oqusın. Yeter ki Allah desin. Yeter ki secde yapsın. Quran arapça bilmeyen oqumayacaqmı? Yoq, olmaz. Olmaz. Nasıl dilde biliy, öyle oquyacaq. Nasıl istiy, öyle itaat etecek, ibadet etecek. Başqa türlü eger biz qaqıp da bugün arapçayı oqumaya bilmeysiñ, oquma, señki qabul degil dersek, ya men günahkâr olurım, büyük bir bir günaya batmış olurım. Çünki men sudyamı yoqsa, men kimim? Nasıl men bu bu kelimeyi söyleycem ki, qaqıp, olmaz böyle bir şey. Onıñ içün insanlar hiç şübhe etmeden, ne biliy, arapça bilmey, dua bilmey, ya şimdi Elhamdülillahi Rabbil alemin, Vel-aqibetü lil-mut, bilmey oqumaya insan ne yapacaq? Deycek ki, Allahım, menim ettigim günahlarımı af et, meni bağışla, men bilerek, bilmeyerek yaptığım günalarımı meni bağışla, men ekinci yapmayacam. Ramazan ayında oraza tutacam, Saña ibadet edecem. Camiye kelsinler, namaz qılan bilen, bilmeyen, duayı bilen, bilmeyen. Ne deyir Mevlana Hazretleri? Bilen de gelsin, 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 buraya gelsin. Camiye gelsin, başqa yere degil. Amma biz qalqıp da sen arapça bilmeysiñ desek, o zaman hiç gelmez, qutanır, qorqar, sıqılır. Onıñ içün bu kelimede siz bol-bol qonuşacaqsıñız ki, her kes nasıl istey öyle dua etecek. Allah hepimiziñkini qabul etsin. Siziñ cevabıñıznı alıp, seyircilerimizni daa bir leyhağa davet etmege isteymiz, aytmağa mümkün. Nasıl leyhamız bar bu sene? Yani Quran ayı olğan Ramazan ayında Qurannı başından soñuna qadar oqumaq sünneti bar. Şimdi onıñ onıñ inceliklerini bizge ocamız da añlatar. Ve demek ki, bir de biz de niyet eteyik, bu ayda bizler Qurannı başından soñuna qadar oqumağa isteyik, böyle arz eteyik, niyet alayıq. Ve belki de arapça oqumağa bilmesek de, müftiniñ, müfti efendimizniñ sözlerine esaslanıp, tercimesini oquyıq iç olmağanda ve aslında Qurannıñ emiyeti aqqında bizge sayğılı ocamız ikâye eter şimdi. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Şehru Ramadanellezî unzile fîhil Kur'anu huden linnâsi ve beyinâtin minel hudâ vel furqân. Femen şehide minkumuşşehre felyasumh. Sadakallahul azim. Esselamu aleykum ve rahmetullahi teala ve berekatuh, sayğılı ürmetli seyircilerim. Biz inşallah Ramazan ayına qavuştıq, Ramazan ayın ayına ayı yaqlaştı ve inşallah bu ay beraber olmağa çalışacaqmız ve Peyğamber Efendimiz aleyhissalâtu vesselâmnıñ bir sünneti bar, bu ayda inşallah bu sünnetni canlandırmağa tırışacaqmız. Bu sünnette Peyğamber Efendimizin er Ramazanda Quran-ı Kerimni Cibrail aleyhisselâmnen beraber hatim etmesidir, yani muqabele olaraq, qarşılıqlı olıp, beraber Quran-ı Kerimni oqumalarıdır. Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vessellâm dinler ediler, Cibril aleyhisselâm oqur ediler. Soñ Cibril aleyhisselâm dinler ediler, Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vessellâm oqur ediler ve böyleliknen er Ramazanda olar qarşılaşır ve Quran-ı Kerimni oqur ediler. Amma Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâmnıñ vefatı yaqlaştığı vaqıt, soñ yıl, olar Cibrailnen beraber Quran-ı Kerimni baştan soñuna qadar eki kere oqup çıqtılar ve böyleliknen Quran-ı Kerimde iç bir şübe yoqtır, o bütününen tamamlandı ve eki kere meleknen beraber tekşirildi. Ve biz de, inşallah, Allahu Tealânıñ bu oqudığım ayet-i kerimede bizlerge haber bermesini Beraber bir baqayıq, Allahu Teala bizlerge bu ayet-i kerimede nasıl Ramazan ayınıñ önemini ve o ay içinde Quran-ı Kerimni oqumaq kerek olduğını haber bermektedir. Estaizu billah, Şehru Ramazanellezî unzile fîhil Quran, Ramazan ayı öyle bir aydır ki, o ayda Quran-ı Kerim Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâmge indirildi. Huden linnâsi ve beyinâtin minel hudâ vel furqân, O adamlarnı doğru yolğa qoyar, doğru yolarnı, doğru yolnı olar içün açıqlar ve aq olğan ve batıl olğan aqnen, kerçeknen yaramaylıqnı bir-birinden ayırır, Femen şehide minkumuşşehre felyasumh, Sizden kim o ayğa qavuşırsa, mıtlaqa orazasını tutsın dep Allahu Teala emir buyurmaqtadır. Biz de inşallah Allahu Tealanıñ bu emrine icabet ettik ve bu Ramazan ayını orazanen tutmağa inşallah niyet aldıq ve bu ay içinde Quran-ı Kerimni oqumağa, Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâmnıñ bu sünnetini canlandırmağa tırışacaqmız, çalışacaqmız. Er kün, inşallah, birer cüz oqursaq, Quran-ı Kerimde 30 tane cüz bar ve Ramazannıñ soñuna qadar böyleliknen Quran-ı Kerimni bitirgen sayılırmız. Bir cüz, Quran-ı Kerimniñ bir cüzi on tane yapraq, yani 20 tane sayfadır. Eger er kün bir müslüman bu on yapraqnı, yani 20 tane sayfasını oqursa, Ramazannıñ soñuna Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâmnıñ bu sünnetini yaşatqan sayılır. Allahu Tealâ bizlerni inşallah Qurandan ayırmasın ve bu ay içinde Quran bereketinen beraber, Qurannen beraber keçirmege bizlerge nasip eylesin. Yarın inşallah ep beraber Quran-ı Kerimniñ birinci cüzünden başlap, Allahu Tealânıñ er bir cüzde, epsini oqumağa çaremiz olmasa da, er bir cüzden bir dane müim kördigimiz ayetni seçip, ep beraber oqup, añlamağa tırışacaqmız. Allahu Tealâ yaptığımız bütün hayırlarımıznı qabul etsin ve bizlerge bu işni qolaylaştırsın. Yani körgenimiz kibi, bizler Ramazan ayı devamında er kün bir cüz, yani arapçasında 20 saife olğanından bir eñ böyle bir meraqlı körüngen, er bir ayeti emiyetli de, amma bir danesini saylap, onnen faydalanmağa tırışacamız ve bir ay içinde, inşallah, bütün Qurannı bitirmege tırışacamız. Yani bizim Ramazan ayımız ğayet semereli ve güzel keçecek, ATR telekanalı ise Qırımnıñ ve aslında dünyanıñ çeşit köşelerinde olğan şeylerni ve müim vaqialarnı sizler içün aydınlatmağa tırışacaqtır. Elbet ki, bugünki bizim soframıznı kene de aytayıq, şerbet, şarq tatlılıqları yaraştırmaqta ve yarın iftarda endi olarnı bizni, olar bizni suqlandıracaqlar. Bugün olardan da istifade ete bilemiz, yarın ise ancaq olarnen iftarımıznı aça bilecemiz. Yarın, inşallah, sabahtan, saba namazından evel endi orazalarımızğa niyet alıp, ağızımıznı qapatamız ve iftar vaqtı, aqşam namazınıñ vaqtı kelgende endi orazamıznı açacaqtırmız. Ve bu programmamıznıñ soñunda, umumen bu ayda niyetlengenimiz adetke köre, yani ay devamında programmamıznıñ soñunda dua oqusaq, bugün Müfti efendimizge de rica eteyik. Elbette Müfti efendim, ki. bizim halqımız içün de dua etseñiz olur mı? Söylemek istedigim duamız budur ki, bu Ramazan orazamız bizlerden evellerniñ eveldekilerine, atalarımıza, gel geçmişlerimize farz qılındığı kibi bizlere de hepimize farzdır. Ramazan orazasını tutmamız gerekir. Milletimizin eñ müim bugünki muhtaç olduğumuz eñ büyük şeyimiz birlik beraberligimizedir. Bugün bütün millet, ümmetimiz buña muhtaç. Çünki bugün hepsi belli oldu, ne oldu. Allah bizler içün sizler geçmişi unutursañız, men sizlere hatırlatırım. Amma Bize hatırlatmaqta gene ettigim duam, bu qapılarımızı qapatmışsa Rabbimiz, bir yandan da güzel qapılar açsın bizlere. Ümütimiz var, açacaqtır. Çünki imanıñ şartı altıdır, altıncısı, güzellik te ve yamanlıq da episi Allahtandır. Asandan, Osmandan degildir. Biz bile inanan insanlar olaraq, böyle inanacağıq ve milletimize ögümizdeki Ramazan ayında bol-bol dua etecegik, bir-birimize sımsıqı sarılacağıq, yardım etecegik, qavuşacağıq bir-birimize, Allah da bizim bir-birimize sevdigimizi, ürmetimizi, sayğımızı, ana-babalarımıza, qartanalarımıza çoq ürmet, büyüklerimize hürmet, inşallah Ramazanımızın güzel-güzel tutacağıq, bayramımızı yapacağıq ve güzel bir künlerimize, güzel bir amel, güzel bir künlere, açıq meydanlara qavuşarıq diye dualarımız etecek, ümütimiz budur. Milletimiz, Allah hepimizden razı olsun, gelecegimiz parlaq olsun, evimizde bollıq olsun, Ramazan ayı hepimize hayırlı mübarek olsun. Amin. Cümle İslam aleminden barabar. Allah hepinizden razı olsun. Amin. Elhamdülillah. Sayğılı seyircilerimiz, biz siznen yarınğa qadar sağlıqlaşamız. Yarın bizim iftarımız bar. Endi Eski Qırımdan sırımıznı açayıq. Eski Qırımdan canlı yayınımız olacaq. Ve biz siznen endi yarınğa qadar sağlıqlaşamız. Efirde körüşeyik. Sağlıqnen qalıñız. Allah razı olsun.